baroe, Pak Sekda, nyan meureumpok bui baroe, meureumpok sie bui baroe di Peunayong, si bui ngon si asèe. Yang pertama lôn apresiasi kepada Dinas Satpol PP dan WH, sangat luar biasa bekerja dalam bulan Ramadan nyoe tentang pengawasan syariat Islam. Dan nyoe Pak Sekda peureulèe neupeugèt himbauan keulayi, karena lôn anggap Pak Sekda nyoe juga uroe nyoe nyang mewakili PJ, neupeugèt himbauan keulayi, karena baroe nyoe Pak Satpol PP, Pak Jala droeneuh bèk yo, hana masalah karena nyoe qul haqqu walau murran, berkatalah yang baik walaupun pahit ada dia. Nyan baroe Pak Sekda, nyan meureumpok bui baroe, meureumpok sie bui baroe di Peunayong, si bui ngon si asèe. Trok tingkat nyan ka. Trok tingkat nyan ka di Aceh dalam bulan Ramadan. Berarti hana lé pengawasan bagi Pak Jala bèk yo. Ketika neuswiping nyan itimbak maté syurga, meunan cit lôn ketika lôn peugah nyoe maté syurga bagi lôn. Karena meunoe, tanyoe ketika bicara Islam yang ada di Aceh, bèk tapeusama ngon Islam di provinsi yang lain. Islam di provinsi yang lain itu tergantung kepada individu, tergantung kepada perurangan. Galak Islam diikot, hana galak, hana diikot. Di Aceh tidak. Di Aceh kembali kepada Undang-Undang 11/2006, bak pasai 125, 126, dan 127. Lôn baca saboh. Nyoe lakèe mah kon seumeubeuet kitab, roh seumeubeuet undang-undang mungkin ka tuwoe tanyoe. Saboh lôn baca. Bak pasal 126. Setiap pemeluk agama Islam di Aceh wajib mentaati dan menegakkan syariat Islam yang ada di Aceh. Nyan keu ureueng Islam. Yang kedua, nyoe boh Cina, boh Batak, boh Padang, hargai, nyoe Aceh. Setiap orang, lôn ulangi, baca keudroe. Setiap orang yang bertempat tinggal atau berada di Aceh wajib menghormati pelaksanaan syariat Islam yang ada di Aceh. Ubé raya undang-undang. Ubé raya. Saboh teuk. Pemerintah Aceh dan pemerintah kabupaten yang ada di Aceh wajib menyelenggarakan syariat Islam yang ada di Aceh. Kiban muphom wajib? Ustaz na, ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Meureumpok pahala ketika geutanyoe peubuet, meureumpok dosa ketika tanyoe tinggai. Mungkin nyoe jeuet keu ingatan geutanyoe banmandum, lôn manusia biasa leubeh kureueng lakèe meu'ah. Pak Sekda beuna perhatian dan Pak PJ kepada syariat Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.